Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj tso ntses dua lawm. Tso tau ob peb hnub no dej tsis nqhuab ces hnub no dej nqhuab tiam sis peb tus ntswg pas ntses no ntais tas mus txhub lub qhov thau hauv lawm. Li raws tus pas les muab txhom ko ces pom lub qhov thaub mas les twb txhom lub qhov thaub lawm. Laiv ko, tej av ko hlib tsuag tawm na. Ua pab yog nws twb mus ntub dej tas ces tsis hlib. Ploj nyias hlib nyias. Tshum zam raug nej ko taw. Ib pliag seb tso li cas tsoom phooj ywg. Peb loo thwj hnyav no na. Txawm tob puag hauv los me. Koj tshwm tes av lub npau tas dej tawm lawm. Yog dag lawv pob zeb mas laib na. Hnyav tiag. Lawv tsoom phooj ywg, ib pliag seb ua cas li, laib dej nqis rau nrad lawm. Pas niag loj loj li. Muaj ceem tas tas. Pas kis nyab loj loj li. Pom ntau dhau no, txhob cev rau dib pom pom. Txhob tsev thiaj lawv txhom. Lawv plaub tsib tug no, pas kis nyab thiab pas neeg loj kawg tsoom phooj ywg, nrog peb noj. Pliag seb txhom plab mus cas ntxiv. Coob tiag tiag thiab, zaum pawg pliag li vog saum no tos noj ntses thiab. Liab ploog no tshuav. Zov khoob tsis khoob li tuaj. Koj dej ntso ces nws koj. Vov, nqa ciam los. Ntawm koj, hauv nrad os. Yeej lawv tus loj loj tod. Ua, pem cov poj pem, pem. Ne. Cia siab lawm tas li. Nej hais tsis muaj, twb txhom laib mus no tus na, yog tseem qhuav thiab ces haj yam muaj ho. Nyob nrad, ntses nyob nram lub hauv paus ntoo hauv. Ub, tawm tawm nws koj na, ub, le nws koj pab twg na, na, tus lub taub hau dab rhuv nws koj na, yog. Ntawm koj ne, pab pab, dov yog. Nqaij mus koj yog. Yog, laij los txiv Moos. Ntawm koj na. Tsuag tsuag, pam nais loj ntawm koj, tsuag tsuag. Pam nais pawg. Nws pab nram koj los los ces yuav tas thiab, peb txhom ntses los ces tiag tiag tsoom phooj ywg lawm. Los do coob los thiab, ntawm koj, ntawm koj ne, tsuag tsuag. Ub, li pem, pem lawm, pem lawm, pem tus khaub mas ntag. Yog, mas yog tub ko, tub, tub. Pom lawm tso. Nyob twg os? Yog pam nais tuaj mas. Pam nais pem pab yog pem koj na. Los zem tas pab no ua. Los zem tiag sim no. Tog koj os. Tso, tso, ntawm koj tus loj koj. Tus ntawm koj, tus ntawm koj. Maj ntawm koj, ntawm koj. Npaj nws yuav rov qab tawm dua. Ntawm koj nab qaum dab pheej, ntawm koj nab qaum lawm. Ua yog. Tas lawm. Koj tus me nyuam noj ha. Koj tus me nyuam dab av tias hab haib tias. Puas yog na? Ntshai dua tsis paub li. Txhom ntses los zem tiag tiag peb os tsoom phooj ywg. Ib teg me nyuam taub hau rau dej. Ib teg me nyuam taub hau rau dej. Koj tus me nyuam taub hau rau dej. Tso, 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 pab tso, tso, nrog ntawm cov leej puav tus tim ko mas. Koj tus me nyuam coj pem yog dej mus ci ntses noj ha, tshaib plab. Ib hnub no tau noj mov, tau noj tshais ho. Tua hnyav tiag. Ua, maj tim ko, tus loj loj tim ko. Ua, mas rov qab tua cov ntawd tshais xwb. Xav tias koj rov qab tua cov koj tshais ko. Lub vim na, lub vim los yawm ha, lub vim puas tau. Los zem tiag tiag, peb txhom ntses lawm. Nrog peb txhom ntses lawm. Thiab ntawm koj na. Tus loj ntawm koj na. Nom yeeb ntawd na. Tsuag tsuag na. Ntawm koj na, ntawm koj na, ntawm koj na. Tus ko tw tseem nyob ntawm koj na. Xuas kiag pem toj mas. Saum toj, saum toj ntawm koj na. Pam nais loj loj, pam nais loj loj. Koj tseem ua dim thiab ces tas li no. Ua, yog no tua hnyav rau tau tus tag. Muab pob cev rau Yeej, Yeej mam muab chob tshais cov tuag. Cov ciaj pliag no Yeej nqa mus tsev. Ub, xiam qhov kuv qha nyuj. Ib tug nyob ntawm ko. Yeej, Yeej, pem ko, pem ko, pem ko, pem ko. Txhob zoo, tso tso tus loj ntawm koj meej. Txhom mas, txhom mas. Nyob ntawm koj xwb na. Xuas kiag lawm rov qab yawm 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 ntawd tuaj tuaj saud. Wb hnab no ciaj. Tam sis mas cov ciaj no noj ntev hnub zog ne. Nqa los, nqa los, nqa los laj laj txhom lawm. Lom zem tiag tiag. Peb tsaws rau pem no. Tus pem ub laib os, nqa los ub. Ntim rau no thiaj tsis tuag. Cov tuag ces coj mus noj ces ib pluag ob pluag ces tsis qab li na. Ib pliag mam nqa lub hnab no mus no pub pem xwb. Txiv Vooj, pas duv tsis tau tawm os, khaub ntau dhau os. Nrad twb muaj li, dhau los txhiaj tsi. Nrad muaj li os, tsis ntshai os, kom tsij khawb ntawm ko kom dej nqhuab na. Nrad twb muaj li, nej pheej yim cug ntawm ko tas li. Nrad muaj li na, nej ntshai lawm. Ub, ncaj. Pov los. Txiv Vooj, txais tus ntawm yeej los pov lub hnab no, tu taub hau lawm. Ntawd ntawd na. Ua dab pheej xuas xuas lawm ib tug, xuas lawm ib tug, ob tug ua li. Ib tug pem koj pob tw thiab dab pheej. Li os, tus pem koj nqa ob tug los koj cia cia. Koj tsam pliag pam niag ntshob qhov ncauj thiab ces. Dab pheej. Ua, kuv twb tias hnub no kuv tsis txhom, kuv saib nej txhom xwb. Kuv lam ua hnab no, kuv mam tuav nej thiab tau tes txhom. Mas txais tus ntawm pheej los pauv no. Cia los txhom, ntses coob kawg kiag li, tsim no dej nqhuab tas. Pab khawb ntawm koj kom nqhuab mas. Ua yau, tua nkawd thiab ceev ceev mus txiv xwb, ua yau, ua zoo me nyuam nplawm me nyuam poob lawm. Tua nkawd txhom laij os. Ua yau, moo tuag tas li lauj. Lwm npaj tso 8000 tus kiag mas thiaj coob na. Lwm npaj tso 8000 tus kiag mas pab yawg txhom tiag li. Peb xyoo mas tuaj tso mas thiaj coob os. Ntses mus ua qaib qus tas ub. Ib pliag pam qhauv thiaj tawm os, pam qhauv lawm pam duv mas. Ib tug tawm tawm puag pem koj na, neb tsis pom los? Ua cas tas nws tsis tawm xwb. Tsho riam tua thiab xyov. Chuav ces chuav pam qhauv pam duv. Ob tug diam tas yog tua. Maj no mas noj tiag tiag maj no. Ua yuav. Ua tsis ncaj. Cas na yeeb los kawg. Txiav hnyav hnyav. Tu nrho. Koj pob tw no mas maj puav puav rau pem nws thiaj, nws koj thiaj khaws lawm no. Pab yog maj mam maj mam ntses khiav lawm pem nej lawm, maj mam. Tus pas nais loj no ntawm koj. Nyob pem koog khaub pem os, lawv koj khwb tsawv na yog. Los tiag, lawv ntau kawg lawm. Pab nrad mas txhom hav tiag tiag thiab, pab nram hav dej no. Sib huas mas dej mas txawm lug txawm lug nram no xwb. Tsis muaj neeg kua no loj puas ntoo hauv na, ntshe nyob coob hauv loj puas ntoo hauv na, ntshe na. Tiag seb li cas peb mam sib coj mus saib dua lawm. Noj kom tas no ntshe tsawg no. Koj cov, ntawm koj cov pais yaug dej tod ib pliag tib tsoom los seb yuav muab ci noj los ua cas. Coj mus tsaug tod, coj mus tsaug dej rau. Ntshe qab tshaj. Yog, ib sij muab ua kub hnyiab lwm xwb ces yog qhav li yog. Cov pab yog tseg no nruas nkawd muaj os. Lub thoob no daj no koj twb tseg ne, lub ko mas. Cov ko ntag ntag heev. Cov ntawm koj yeej yog cov txoov tseg ne. Tsis noj seem no mas faib ntse. Kav tiag tiag, noj ntses tau lom zem tshaj plaws peb hnub no. Kub hnyiab li. Kub hnyiab tas os phauj Kab, dub tas li os. Ci ntses ci kom ntses txhob kub hnyiab ho, yus twb tsis kub hnyiab npaum ntses ne, cas ci ntses kub hnyiab luaj. Kav tiag tiag. Peb pam ntses no tso tau peb hnub peb hmo ces tau cov ntses ntawm no coj los ci xwb lauj. 100 tus txhom twb tsis laib nto 100 tus cas. Cov pas ntses no mas tso pas nis tsis laib noj. Pas nis mas. Lawm, ua ntses ib tau siav siv tso mov cas. Lawm, nrog peb noj lawm tsoom phooj ywg, ntses los txog lawm ntag. Tau qhov noj xwb zoo dua yog. Peb ib chim peb mam tuaj kab cov pas qhob, cov pas qhob luaj plab hlaub txawm tsis tau tawm os. Ib chim peb mam tuaj txhom dua. Cov pas qhob loj tsis tau tawm li os. Ib chim peb, koj mus txoj hauj lwm ntawd ces peb mam tuaj txoj hauj lwm tom no na. Cov mus tsev ces peb tsis suav, peb suav txij cov tseem nyob. Lov li voos tshais mas qab tshaj xwb, cov pam qhaub ko qab tshaj. Nrog peb noj lawm. Los lawm, noj li no xwb thiaj lom zem cov yawg. Ua tsaug, noj no lawv tiv lawv noj lawv tiv lawm, lawv tsis los lawm. Noj mov noj khaub puab noj zaub ntses muaj ua xwb xwb nej puas nkag siab? Noj. Tsis txaus zaum li os. Tus pam qhaub loj tim dab mis thiab thiaj qab. Mas lawm mas lawm, tshaib plab heev, cov koj paub tias muaj ib txhia ua nram zos tuaj tsis tau noj tshais li no cas. Yog tshais pam qhaub ko mas hlob Li Voos tus ci mas tsum thuav lawm hlob Li Voos xub ntiag na. Cov tuaj tom qhov tshav kub no ces nws kub nws li xwb. Nrog peb noj li tsoom phooj ywg. Nyab hoom kiag xwb poj kab, nej tseem txaj muag ces tsis tau noj li hos. Noj no tsoom phooj ywg, nrog peb noj na. Coob no mas noj qab tas tas li, lom zem ntxiag xwb. Hnub no peb tuaj tso ntses, ntses noj lawm. Nrog peb noj lawm. Muaj me noj me, muaj ntau noj ntau cov yawg. Tsis no kuv tau os kuv. Los nrog peb noj tsoom phooj ywg, qab tiag tiag, noj tau lom zem tshaj plaws peb os. Yog tsis txaus zaum ces nej cov tsis tau noj los ko ces nej faib kiag zaum kiag ib khub rau nej xwb mas, rau qhov rooj tsis txaus zaum ne. Yuav noj huaj cov no tsis laib, cov no coob dhau tsis muaj chaw txav tes txav taw lawm. Nyob npau tsheb os. Nej cov poj niam los nrog Ntxawm Nyiaj Tshaj pem no ne. Nqa ntses tom lawv tod los ntxiv ne. Tso, Ntxawm Nyiaj Tshaj, txhob mas, muaj ib tug kuv tus theb nees kuv tsis laib noj. Muab tus no kuv xwb ces tau. Nej noj nej noj nej. Ib pliag kuv mam noj. Tsuav kuv laib ib tug me nyuam pas qhaub no noj ces tau kuv. Noj qab tiag tiag tsoom phooj ywg, nrog peb noj lawm. Noj txiaj noj txhua ces yus lam noj ib tug pas qhaub no, tus no pas qhaub na. Nrog peb noj na tsoom phooj ywg, lom zem tiag tiag peb. Qab tas. Qab tas tiag, nrog peb noj. Qab tiag. Av nyam dhau. Rau qhov tsis tau tawm. Av tiag tiag tsoom phooj ywg. Av tiag tiag tsoom phooj ywg. Peb noj zaub noj mov peb tseem noj ntev ntev thiab ces peb ua mam li sib ntsib dua rau daim tshiab rau peb noj. Av tshaj plaws. Cas hmo thauj mus tsev, pab yog maj thauj mus tsev rau cov npias. Noob hais tias seb leej twg yog tus thauj mus tsev no tsis muaj txwv kam lees ces tab tom tshaib paj kaug thuaj es thauj mus tsev. Tsis mob siab li os. Av tiag tiag tsoom phooj ywg. Zoo ntau lawm. Peb mam li sib ntsib dua rau daim tshiab na. Av tas tas li pab no ua. Li nchav tiag. Cov lwm npaj mas yog tso mas tso pas nees nkaus xwb. Pas nees mas thiaj qab.